Bendt Christiansenimik ateqarpunga Qeqertarsuarmi inunngorlunga. Taava peroriartorpunga aamma Qeqertarsuarmi. Ilinniarialerama Qeqertarsuaq qimappara taavalu annerusumik najoqqinnikuunngilara, atorfiit assigiinngitsut atorfigisakkakka malillugit illoqarfinni assigiinngitsuni najugaqartarlunga. Meeraqarpunga pingasut, sisamassaat takkutigajalerpoq piffissaq qanittumi. Aamma aappaqarpunga maannakkut Ilulissani najugaqarlunga. Assiliineq annertuumik sammisarpara suliffimma avataatigut soqutigisannilu taanna aamma annerpaamik inissisimavoq timersortaareernerup kingorna immaqa allatut piffissaq atortaleriarakku annerusumik assiliinermut piffissami atujungaatsiartarpunga. Pisuni assigiinngitsuni immaqa nunatta ineriartorneranut tunngassuteqartuni nassaarnialaarusaartuaannartarpunga assinngorlugit toqqortaatitut pigilerusullugit aammalumi imminut ila assip oqaluttuarsinnaassusaanik pingaartitsisariarama taamaalilluni sumi susoqarpa taanna malinnaaniarsarineq uanni ullormiit ullormut ilaanni takkuttuartarpoq. Eqqaasititsilaartarluni soqutigisara assiliivik. Susoqarsimaarpa aamma. Uanngaanniit aallartikannerneruvoq meeraalluni assilitseqattaartarneq qungujugit ila. Kisianni aamma ersersaarsimalluni takkussimariarluni takulerlugu qungujunneq immaqa qungujoqqusaavallaarsimanermik tunngaveqartoq. Immaqa qungujunniviunngikkaluartoq ila kisianni meeqqap qungujoqqusaanerata takussutissaa. Taanna eqqarsaatinni initoorujussuusarnikuuvoq ukiut ingerlaneranni. Qanoq ililluta taanna qungujunneq eqqortoq pisinnaanngipput. Taanna immaqa uani assilisarnerumut tiguartinnikuuninni pissutaanerusimassarsorivara. Inuup kiinaata avammut oqariartornera qasukkarsimalluni qungujunneruppat, imaluunniit eqqarsarluni avammut kiinnerneruppat. Taanna piffissaq eqqortoq nassaarissallugu assiliivikkut pisarissallugu. Taannaasorivara uani assiliinermik tiguaanikuusoq. Oqartarpunga assiliillunga iluatsitsissaguma ataasiarnarsinnaanngilara. Taanna iluatsitsinerujussuussatut oqaatigisariaqarpoq. Imaluunniit piareersarluarsimasariaqarpoq. Piffissaq eqqortoq nalilluarniarsaralugu. Taama uangalu assiliigaangama ilaanni arlaleriarlunga assiliivik assiliiqattaartittarpara issariarnerup iluani amerlasuuni. Taava taakkunani assini immaqa quliusunni immaqa ataaseq kisimi iluatsissinnaavoq assi pingajuat, assi arfineq-pingajuat, assi arfineq-aappaat. Tamaasa qimerloorsuaqqinnaartariaqartarpakka naammagisimaarininnera angujumallugu. Aammalu amerlanerusinnaasarput ilaatigut. Timersortuniissimappat assersuutitut. Unnerujunik assiliiguma immaqa pingasut atorsinnaavakka taamaallaat. Pisut isiginnaartarfimmi isigisaq, ila tamatta isigisarput taanna allannguallallugu tigunisariaqarnera assiliininni naniniartarakku. Immaqalu aamma immaqa qanoq oqassuunga. Assi quleriarluni assigineqareersimasoq. Isikkaginissaatut assigiinnarlugu assilerusunneq ajorpara. Immaqa allaaninnguallalaarlugu, vinkilinik kisiallalaarlugu, immaqa qalipaataarullugu. Imaluunniit qanillinerulaarlugu assimi takunnittumut. Nå ja, una taamaattoq ila. Assi eqqarsariartitsisinnaasuunngorlugu nassaariniarsarisarlugu. Uanni pingaartarpoq takutissallugu asserpassuit takutissuunneqartartut ila qanoq angissusilersornissaat uagut pinngortitami inuunitsinni inuunitsinni assilianngortillugu. Uani soorlu eqimi asseq takusinnaavarput. Umiatsiarsuaq uani eqimi Iluliarsuup sermersuup nakkaaviata nalaaniittoq. Umiatsiarsuaq tikillugu angisoorujussuusoq. Avatangiiserpulli uani takusinnaasarput suli qanoq imaannaanngitsigisoq, qanoq angitigisoq, nukissuit qanoq annertutigisut tassani ila eqqarsaalersitsisoq asseq ilusinitsinnissaa tassa uani pingaartorujussuartut pinngortitami takutinniartarpara. Ulluinnarnimi pinngortitaq pinngitsoorsinnaannginnatsigu, maama piniarnermi, puisinniarnermi, issariarnerup iluani takusinnaanngisatsinnik Ilulissap ingerlaarnermini, puisi seqqornerani qanoq pisoqartartoq. Soorlu uani aamma takusinnaavarput puisinnguaq seqqorneqarami, suliluunniit nikerianngitsoq, ima Ilulissatuppoq. Ilulissallu ila aqqutaa taamaalilluni takusinnaanngorlutigu, assimi takussussiaralugu. Taamaalillunga suna ulluinnarni nalinginnaaqqinnaartoq assinngorlugu, ilusinitsinnissaa uani assiliinermi pingaartorujussuusarpoq. Taamaammat aamma ilaanni piffissangaatsiarujussuaq atulertarpara. Imaattoq assiliininni, imaattoq puisi una assiliiniarnerani assit 50-it atornikuuakka, immaqa tassani ataaseq kisimi iluatsillugu. Suli aamma ilungersunarnerusoq taasinnaavakka timmissat, imarmi, imaluunniit silaannarmi. Taakku sukkaqimmata assiliivimmik pisarinissaat inornarsisoorsinnaasarput uanilu appa assiligakku tassa issariarnerup iluani qanoq sukkatigisumik assiliivik assiliisimasoq aamma takuneqarsinnaavoq. Appap immami arpattutullusooq tiginiarsarinermini pissusilersornera tamaat meterip ataaseq affarlu takissuseqartumik pisarisinnaanikuuara. Imaluunniit aamma assilisanni iluatsinnerpaat taanna ilaattut uani aamma taasinnaavoq. Nuannaralluinnakkama aamma ilagisaat. Atuakkanik professionalinik saqqummersinneqartartunik nassaarniartarpunga. Assileriaatsit assigiinngitsut nassuiarneqarfii. Taavalu aamma nammineq paasisinnaassutsima inunngisaannik pisinnaasakka nalinniarsaralugit. Imaattoq assilisassat assigiinngitsunut tulluussarniarsarisarlunga, aamma ilikkarniarsarisarlunga. Soorlu illit uani assiliniassagukkit piumasaqaatit suut atussavakkit, ila qaamaneq, oqartoqartarpoq qaamaneq assiliinermi aalajangisuulluinnartoq. Aamma pinngitsoorneqarsinnaanngilaq. Taanna qanoq atussavara? Maanga ingikkuma assiliniarlutit ila. Suut qaamaneq sumiissua, qanoq sukkatigisumik assilissavakkit. Issariarnerup iluani tamakku tamarmik pisarput. Issariarnerup iluani assiliiviup isaata ammarnerata iluat ingerlanerani. Qaamaneruna qanoq angitigisoq isertoq. Angivallaaruni asseq qaqortuinnarsuanngussaaq. Taava nalinniartariaqarpoq qaamaneq qanoq angitigisoq isertinniassallugu assiliivimmut. Taavalu aamma qanoq sukkatigisumik assiliiviup isaa linsimi uilluni sikornissasoq. Assersuutiginngitsigu immaqa iseq uisorersariaruni 150 millisekunditut sukkassuseqarpoq. Issariarnerup iluani. Assiliissatillunga taanna uanga eqqarsaatinniittarpoq. Issariarnerup iluani qanoq sukkatigisumik sulissuunga. Timersortuuppata, sekundit tassa issariarnerup iluani tuusinteriaataa atorlugu. Taava asseq parnaaqqinnaassooq. Silaannarmi niaqummiiniartut immaqa kiinaat qanoq ilungersussusaa pisarisinnaavara aatsaat taamaalillugu. Allatulluunniit. Tassa taamaalillunga assilisassakka tulluussarfiginiartarpakka issariarnerup iluani eqqarsarneq teknologi issariarnerup iluani sorliussuaq. Immaqa oqarsinnaavunga asseq qiviarlugu oqaluttuaqartussaassinnaanera taassumalu unamminartortaa. Assiliisartorpassuuvugut, kattorparujunik assiliisinnaasartugut kusanartunik. Kisianni uanga uani nassaariniartagara uaniittarpoq. Suna assiliisassaq isumalinngorniarsarissalluni. Oqaluttuartalik. Assersuutaalluarsinnaavoq Qullissat inuerunnikoq illorpassuit inoqanngitsut. Siorna kiisami tikikkakku assiliivunga arlariinnik. Asseq qalipaateqanngitsunngorpara. Illut qummut inoqanngitsorpassuit igalaavik imaaseroorteqqapput. Taavalu anginaartarnaveersaarpara pisariaqanngitsut ilaassanngimmata. Taavalu angissuseq aalajangersimasoq nassaariniarsarivara. Taamaalillugu, ja, assimi takunnittup maluginiagassai aali aqunniarsaralugit. Taamaalilluni oqaluttuaq aallartittarpoq assimi. Asseq immaqalu aappalaartoqarpoq illu ataaseq inoqarmat, ja, aasap ingerlanerani. Immaqa taanna inuttaata assi takuguniuk aamma oqaluttuaq nammineq aallartissuai. Ikanilu naappuani najugaqarsimasut aamma takugunikku oqaluttuaq aallartissuai. Maani inoqanngitsumik. Taamatut taamaattut nassaariniarsarisarpakka, isumalinngorniarsaralugit assimi takunnittup nammineerluni taanna isuma nassaarissagaat naatsorsuutigalugu uanga oqaasinngortittariaqarsorinngisannik nammineerluni assimi takunnittup oqaluttuartaanik eqqarsarluni ila takusinnaasunngorlugu. Qaammat aamma iluatsinniarsarisartakkama ilagisarpaat. Qaammat imminut qaamaneqarami. Naak sakkortusoorsuunngikkaluartoq qaamanera. Kisianni assiliiviup pisinnaasaanut qaammatit qaamarnga sakkortoorujussuuvoq. Nalinginnaasumillu assiliinermi assiliuminaatsuulluni. Pingaartumik ukua qaammatip nunatut ilusaa assiliniarukku, issariarnerup iluani aggornerit 1000 arlallit atorlugit assilisariaqarputit minnerpaamik 5000, 6400 tungaanut, issariarnerup aggornerisa iluani. Aatsaat taamaaliornikkut, tassa, qaammatip ilusaa pissarsiarisinnaavat. Aammalu ima sukkatigivoq taanna assiliineq, nuissat ilanngussinnaanngilatit taartuinnanngussapput. Taamaammat qaammat nuiartalerlugu ataatsikkut assilineqarsinnaanngilaq teknologiip inorpaa. Taavalu uani assimi, assit marluk suliarisariaqarnikuuakka ima eqqumiitsuliornertut inissillugu, qaammatip assilinera immikkut, taavalu aamma nuissat assilineri aamma immikkut. Uani nuissat assilinikkit ima issariarnerup iluani 150-imi sukkassutilimi assilivakka. Tassanilu taamatut assiligama qaammat qaqortuinnarsuuvoq. Taava taamaalilluni assit assigiinngitsut aamma ataasinngortillugit suliarisinnaasarpakka. Tassa assilisassat assigiinngilluinnartuupput, taamaattumik eqqarsaqqissaarnartorujussuusarpoq uanni, inummik assiliiniaruma, suut linsit atussavakka. Pinngortitaq assiliiniarukku suna linsi atussavara. Tamarmik linsit tulluussagaasaramik assilisassanut. Timersortunut assiliiniaruma aamma suna. Taamaammat assersuutigalugu aamma naasulluunniit ila meeqqalluunniit mikisut qimmiaqqalluunniit, assiliiqqaartalernermi kingumut qiviarlunga ilaanni ullut ilaanni eqqarsaatigilertarpara. Naa, taamanikkut assiligaangama, naasoq nunamiittoq kanunga ila assilisarpara. Vinkelia aamma, imaluunniit meeraq, vinkelia aamma qimmiararluunniit kanu. Kisianni vinkeli allat pitsaaneq assimi assi takullugu eqqarsariartitsisinnaanerusarput assiliniakka portoqatigilerlugu. Naalugiarsuuppat natermiittaap, natermi pallorlungaluunniit. Imaluunniit qimmiaraasimappat ila apparlunga seeqqorlunga. Taamaalillunga asseq assilisassannut tulluussartarpunga, ima assit naammassippat, takusinnaasaq, vinkeli suna ila pitsaanerusoq eqqarsaatigiuaannartarlugu. Aammalu immikkuullaarilluinnartut uku kiinnat assiliniarnerit. Taanna ima pissarsiaruminaannerpaasarpoq ima, kiinaq, ima eqqortoq pissarsiarissallugu qanoq ittoq. Qulliit ima ilanngullugit taaneqarsinnaapput. Oqarnittut, qaamaneq pinngitsoorneqarsinnaannginnami pingaarnerpaallunilu assiliinermi. Aamma misilittarusuttakkama ilagisarnikuusaat kiisami aamma ukioq siorna iluatsinnikuusara una eqqaasinnaavara anorersuartorsuaq avannaq malissuaq anori tassa inissippunga sissap killinnguani, assiliivik stativilerlugu. Aamma assiliivik inississorluaqqaarlugu, qiianarmat nillerlunilu aninnginninni piareersaqqaarpara ammukaruma inissillugu assiliisinnaanera aaqqereerlugu. Sekuntillu 30 assiliivik ammavoq. Taava tassa ima paasillugu pisut tamaviisa assiliinermi ataatsimi avatangiiseq toqqorterpaa suna aalasoq. Assiliivillu uninngalluarami makkoqaarsoq sikulu Ilulissallu uninngasuusitippai. Taamaattoq ima aalarusaannginnavinnermini soorlu naggataani manillisutut assi ataatinngorlugu toqqorpaa imalu skummeqarpalaartumik una ilusinilluni. Asseq qanoq ittuunersoq eqqarsariarnalaartarluni. Taamaalilluni pinngortitaq aamma eqqumiitsuliortorpalaartutut, assimi toqqorniarsarinera ilaatigut nassaariniartarpara. Assiliivik pisinnaanerunngilaq ilinnut. Ilillu pisinnaasatit atorlugit assiliivik inississorneqartarmat. Taamaattumik assiliivilippassuarnut tunniusserusunnartartorujussuuvoq indstillingi una uunga inissilaarukku taava pitsaanerujussuaq pissarsiarisinnaanngorsinnaagit. Taavalu aamma taamatut oqariartuuteqarsinnaasarnifikka atorluarusunniartarlugit. Imaaliulaarniarit, taava assut una pitsaanerusumik pissarsiarisinnaavat. Taanna periarfissaqartillunga atorniarsarilaartarpara kammalaatinnut nalunngisannut ilaquttannilu aamma. Aamma taamaappoq assersuutitut tusarnaartitsinerit assigiinngitsut, nalunaaqutaq nikerartartut aamma tamakkua ilaatigut assiliiniarfigilaartarpakka. Qulliit immaqa ilaanni takuneq pisariniarsaranut kisianni aamma anersaaq eqqumiitsuliortup erinarsornertartulluunniit takutinniarsarisaa assimi pisarerusussinnaallugu. Tassanilu aamma illuatungaani ila ukua tusarnaartut tiguartinnerat. Uuma eqqumiitsup tusarnaartitsisup tusarnaartitsinerani tiguarteqqaneq. Avatangiisaalu ilanngullugit nassaariniarnerit tamatigut sumi assiliinialeraangama tulluussarfiginiarsarisarpakka asseq isumaqalersinniarsaralugu. Taavalu uani uanga Rasmus Lyberth Odensemut tusarnaartitsisoq. Tassa inissinniarsarilaarpunga aamma Rasmus sumi inissisimanera atorlugu. tusarnaartoq malinnaasoq eqqarsarpalaartoq aamma ilannguterusuttara ilannguppara. Aammalu illorsuit silataani eqqumiitsuliaq kulturerpalaartoq, aalisakkap qalipanneqarsimanera. Tassa assaat aamma annerusumik oqaluttuartunngorlugu erinarsortup, erinarsornera kisiat pinngikkaluarlugu. Avatangiisit tamaat ilanngullugu. Taamaalilluni oqariartornera anersaaqarpalaarnerulerluni asserlu aamma imminut annerusumik aamma oqaluttuarsinnaasuunngortinniarsarinera, imaattortarlugu. Pissarsiariniartarlugu. Immaqalu aamma massakkut nunarsuarmi angalaneq, nunarsuarmi mikisoraalaanngortuusigami. Nunarsuarmi takusassarsiorneq, illoqarfissuit angisuut tikillugit, arajutsiniannginneq, kulturi alla, aamma takuserusuttakkama ilanngisarpaat. Uanilu aamma asseq assilivara. Tassami assiligaangatta ila isigisarput ikunga assilisaratsigu. Kisianni aamma tarrakkut uani aamma oqaluttuartunngortippara, uanga aappamalu angalanitsinni ila takusassarsiornitsinni kulturi sumiinnerput takuneqarsinnaasorlu, avatangiiserput tarratsigut misissorlugulu alutoralugulu. Sumiinneq assiinnaanngitsutigut aamma inuttalerlugu. Taamaalilluni aamma oqarnittut qaamanersutigut tamatigut aqutsisuusarmat. Uani tarrat atorlugit aamma asseq inuttalersorlugu pivara asseq oqaluttuartorpalaarnerusunngortillugu. Uanilu aamma taartoq qalipaateqanngitsuliaavara ila qalipaatit tiguartiffigilersoorsinnaasaqatsigit. Taamaalilluta qalipaatit peerlugit asseq ataasiusutut annerusumik isiginiarsinnaanera angujumallugu. Aamma soorlu oqartunga tassa pinngortitami aamma assiliiniartarniartarpunga, piffiit eqqortuniinniarsaralunga. Aammalu inunngorfinni Qeqertarsuarmi assilisakka suli taama amerlatigilinngikkaluartut. Qorlortorsuup tungaanut qalipaatit assigiinngitsut. Kuussuarmi aasap ingerlanerani ukiariartulaalernerani pilertartut qalipaatit pissarsiariniarsaralugit aamma taamaallunga assilivara Qorlortorsuaq. Allatullu ila assiliivik ammatillugu. Taamaalilluni Qorlortorsuaq ila sisoortutut uani takuneqarsinnaasunngorlugu taamatut takukkajungisarput. Taamaalillunga asseq aamma eqqumiitsuliortorpalaartutut allatullu oqaluttuartutut aamma pilersinnissaa aamma anguniarsarilaartarlugu. Imaluunniit aamma Ilulissat avatangiisaalu qimeqarfissuup Ilulissat. Taamaammat illernit uani inullu aamma avatangiisimik taama angitigisumik eqqissiilluni arparusaartoq. Avatangiisit pinngortitamik kusanartumik. Allaanerusunngorlugu Ilulissat assilerusutarnerani aamma una asseq takussuissanut ilaavoq assi suliaralugu. Inuttut uanga avatangiisinni qanoq inississinnaanerat takusinniarsaralugu. Soorlu uaniinnaq arpattut assersuusiaravara. Misigineq takkuttarpoq. Perusussuseq takkuttarpoq. Silamut qiviaqattaalersarpunga assersuutitut, nalunaaqutaq missiliornialersarpara, taamaaliorlunga tassa ila taanna aqussinnaanngisamik takkusimaalersarpoq. Anilluni taavalu suliaralugu naammassisariaqalerluni.